Arweiniad cyflym y llyfrgell I fewn-gofnodi I Athens. Beth yw Athens? Athens yw enw'r gwasanaeth a ddefnyddiwn I gael mynediad i'r holl e-lyfrau, e-gyfnodolion a basau data adnoddau y danysgrifwn iddynt. Byddwch angen defnyddio'r adnoddau hyn i'ch helpu gyda eich gwaith cwrs. Medrwch gael mynediad I Athens yn y coleg ac adref. Mewn-gofnodi I Athens yn Gmail. Gallwch ddefnyddio eich Gmail coleg I gael mynediad I Athens. Mewn-gofnodwch eich Gmail. Cliciwch ar y teils ar y top dde, sgroliwch I lawr I Open Athens. Cliciwch ar yr eicon. Cliciwch ar y mewn-gofnod a byddwch yn cael eich ailgyfeirio i'r brif dudalen. Yma, fe welwch restr o'r holl adnoddau ar-lein yr ydym yn tanysgrifo iddynt a medrwch gael mynediad iddynt am ddim fel dysgwr yn y coleg. Medrwch ddod o hyd I gronfa dda o luniau, mapiau digidol, e-lyfrau, cyfnodolion ar-lein, papurau newydd a chronfeydd data penodol I bwnc i'w defnyddio am ddim. Cofiwch! Byddwch angen mewn-gofnodi i'ch cyfrif Gmail coleg cyn mewn-gofnodi I Athens neu ddefnyddio'r catalog ar-lein y llyfrgell. Mae hyn yn ei gwneud yn llawer haws I chi gael gafael ar yr adnoddau ar-lein rydych chi eu hangen. Ar gyfer rhagor o adnoddau'r llyfrgell ac I gael help, gallwch chwilio drwy gatalog y llyfrgell ar-lein, gallwch ddefnyddio canllawiau astudio Moodle, gallwch hefyd anfon neges e-bost at dîm y llyfrgell ar libraryros@gllm.ac.uk neu danfon neges ar Twitter @llandrillow lib.